Anyitwa jisho mbona ikiri imbere n'ikiri inyuma, kuki unturuka inyuma? Ndagusubiriyemo, ntangabitsindwa keretse itagwanye. We ntituzogwana, ntuzonanira, ndakurindiriye hirya y'ejo. Hama Blaise, nagira bwa mbere ndakwihanganishe ku byabaye kuri Gardis. By'ukuri ubanza ugatuza bwa mbere, kuko ujya wewe yakuyemo iby'iwiwe, ariyo mpamvu ukwiye gutuza. Kandi ndazi uzoronka umukobwa mwiza agukunda kandi nawe umukunda. Ureke guhangayika birebire, biriya byaraheze. Abana bubu, ushaka kumbwira ko Muco yaje akareka kuza kuraba jewe narume? Asha, Muco yaraje, ari muhira. Yo, mbega basha abana bubu, ariko ntaco bwabo ho wasize bakomeye. Asha, bameze neza. Nanjye gusenge. Bavuze ko bazoza kundamutsa. Okay. Mbega nyene Bureze ni gute, amerewe gute, yavyakiriye gute? Ibya sinivuga. Bureze n'ubu ntarashobora kumva yuko Gladys atakiriho. Aryamye arazira na Gladys, ntarya, ntavuga, ntanywa n'amazi. Umva umwosoro umengana uruhinja. Nta n'umva ubwoba buranyishe nukuri. Gerageza umunkure kuzo bukoze, narababaye gushika nawe aguma atoroboza abonye akabonye gakuze iwacu ngo duhereze Bureze azi nayo twabonye. Mbega ntiyaguhabwa rugipe? Nshaka ndagufashe. Nashaka umbere umukunzi kugira ngo usubirire aho abavyeyi banje batari, umare irungu. Ni ukuri kuva ukiza kuno mutumba wacu umutima wanje waragukunze. Ego kweri, abatindi ntibinukira. Aho wahagaze ngaha urindiriye Muco ngo muhure umubwire ngo ndagukunda.